Bir varmış, bir yokmuş. Ayakları olan yürür, kanatları olan uçarmış. Uçarken daldan dala konan kuşların içinde küçük ve kara mı kara bir kuş varmış. Sesi ise çok çirkin olduğundan konuşmak istediğinde sesinin çirkinliğinden etrafında kimse kalmazmış. Hiç arkadaşı olmadığı için çok üzülürmüş. Günlerden bir gün ormanda dolaşmaya çıkmış. Bir o ağaca, bir bu ağaca konmuş. Çiçeklerle konuşmuş. "Merhaba güzel papatyalar," demiş. Papatyalar hep bir ağızdan "merhaba" diye karşılık vermişler. "Biliyor musunuz, benim hiç arkadaşım yok." Papatyalardan biri sormuş. "Sesin çok çirkin olduğu için mi?" Kara kuş papatyanın bu sözüne çok üzülmüş. "Siz de benimle arkadaş olmak istemiyorsunuz," diyerek oradan ayrılmış. Az gitmiş, uz gitmiş, bazen uçarak, bazen yürüyerek dere tepe düz gitmiş. Kendisini bir dere kıyısında bulmuş. Biraz su içmek isteyince eğildiği vakit sudaki yansımasını görmüş. "Ben ne kadar da çirkinim. Böyle çirkin bir kuşla kim arkadaş olmak ister ki?" diyerek ağlamaya başlamış. Gözyaşları bir bir dereye akmış. Oradan da üzgün bir şekilde ayrılmış. Bir süre yürümüş. En sonunda yaşlı bir ağacın dalına konmuş. Dallara bir bir bakmış ama bir tane bile kuş görememiş. Tam uçup gideceği sırada yaşlı bir bülbülü fark etmiş. Hemen onun yanına uçmuş. "Merhaba yaşlı bülbül." Yaşlı bülbül kanatlarını yavaşça çırpmış. Kara kuşu selamlamış. "Ormanda gezintiye çıktım. Papatyalar sesimi beğenmedi. Dere ise benim çok çirkin olduğumu söyledi. Ben çok yalnız bir kuşum," demiş. Yaşlı bülbül küçük kuşu dikkatlice dinlemiş. Sonra da ona "Küçük kuş, benim sesim ormandaki bütün kuşlardan daha güzeldi. Tüylerim ise çok parlaktı. Kanatlarımda gökkuşağının bütün renkleri vardı. Ama şimdi yaşlandım. Güzel sesim kısıldı. Parlak tüylerim döküldü," demiş. Kara kuş yaşlı bülbüle hak vermiş. "Evet, tüylerin dökülmüş. Sesin de çok kısılmış." Bülbül konuşmaya devam etmiş. "Bir zamanlar güzelliğimle gurur duyardım. Ama yaşlanınca anladım. Dış güzellik hiç önemli değil. En büyük güzellik iyi kalpli olmaktır." Kara kuş kafasını birkaç kez sallamış. Sonra da "Evet, dediklerin çok doğru ama ben yine de güzel bir kuş olmayı çok isterdim," demiş. Bunun üzerine yaşlı bülbül "Sen zaten güzel bir kuşsun," diyerek kara kuşun gönlünü almak istemiş. Ama kara kuşun inanması ne mümkün? "Ben güzel bir sesim olmasını ve ormanda şarkılar söyleyerek uçmayı çok isterdim. Şu halime bak, kimse benimle arkadaşlık etmek istemiyor," diye ağlamış durmuş. "Bak kara kuş, eğer güzel olmak istiyorsan olabilirsin. Ama bunun için bazı şartları yerine getirmen gerek." Kara kuş yaşlı bülbülün dediklerini dikkatle dinledikten sonra "O şartları bana söyler misin?" demiş. "Beni iyi dinle kara kuş. Aşağıdaki köy geçince susuz bir tarla var. Susuzluktan bütün canlılar ölmek üzere. Hiçbir bitki yetişmiyor. Fakat gizli bir yerde su var. Gidip o suyu bulmalısın." "Hepsi bu mu?" diye sormuş kara kuş. "Hayır," demiş yaşlı bülbül. "Bulduğunda suyu ormandaki hayvanlara dağıtacaksın. Ama unutma, sen bir damla bile içmeyeceksin."
Kara kuş güzel olmak için her şeyi yapmaya hazırmış. Büyük bir heyecanla "Ne isterseniz yaparım," demiş. Yaşlı bülbül heyecanlı kuşa bakarak "Son bir şartım daha var. Güneş batmadan önce mutlaka burada olmalısın," demiş. Kara kuş yaşlı bülbülün dediklerini neredeyse ezberlemiş. Hiç zaman kaybetmeden oradan ayrılmış. Az gitmiş, uz gitmiş. Çok geçmeden yaşlı bülbülün sözüne ettiği yere varmış. Burası bütün çiçeklerin solduğu, bütün otların kuruduğu bir yermiş. Zavallı hayvanların birçoğu susuzluktan kırılmış. Kara kuş etrafında gördüklerinden çok etkilenmiş. Hem güzel olabilmem hem de hayvanları, bitkileri kurtarabilmem için mutlaka su bulmalıyım diye düşünmüş. Kızgın güneşin altında karış karış su aramış. Zaman hızla ilerliyormuş. Kara kuş bütün umudunu kaybetmek üzereymiş. Tam geri döneceği sırada ayı ile eşelediği yerden birdenbire su fışkırmış. Kara kuş çok mutlu olmuş. Etrafında bulabildiği her şeyin içine su koymuş. Bitkilere su vermiş. Papatyalar, güller, ağaçlar su içtikçe canlanmış. Kara kuş ise çok yorgun düşmüş. O kadar susamış ki damağı adeta kurumuş. Tam gagasını suya değdireceği sırada yaşlı bülbülün söylediklerini hatırlamış. Kendi kendine "Bir damla bile içmemeliyim," diye düşünmüş. Zaman kaybetmeden işe koyulmuş. Daha su vermediği birçok hayvan varmış. Onlara da bir su vermiş. "Gereken her şeyi yaptım. Artık gitmeliyim. Güneşin batmasına az kaldı," demiş kendi kendine. Tam uçup gidecekmiş ki susuzluktan ölmek üzere olan çok güzel bir kuş görmüş. "Geri dönersem asla güneş batmadan önce orada olamam," diye düşünmüş. Hızla oradan ayrılmak istiyormuş. İçinden bir ses "Geri dön ve o güzel kuşa su ver," diyormuş. Kara kuş geri dönmüş. Susuzluktan kıvranan güzel kuşa su vermiş. Güzel kuş su içtikçe canlanmış. Bu arada güneş batmış. Bülbülün yanına zamanında dönemeyen kara kuş çok üzülmüş. Güzel kuş için getirdiği suya bakınca kendisini görmüş. Halinde hiçbir değişiklik yokmuş. Tüyleri hala eskisi gibiymiş. Cansız ve soluk renkli. Ama çirkin olduğu için mutsuz değilmiş. Çünkü o bir kuşun hayatını kurtarmış. Çiçeklere, ağaçlara, hayvanlara yaptığı iyilik onu çok güzelleştirmiş. Bütün tabiat bir anda onun dostu olmuş. Hele son anda fark ettiği güzel kuş artık onun en yakın arkadaşıymış. Kara kuş yaşlı bülbüle hak vermiş. Kendi kendine "Benim içimdeki güzellik hiç yaşlanmayacak," demiş. Kara kuş güzel görünümlü tüyleri için geç kalmış. Güzel bir sese sahip olmak için de. Ama içindeki güzellik her zaman onunla var olmuş. Artık herkes onunla arkadaş olmayı istiyormuş. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyada insanlar çokmuş. Bu insanların arasında kimileri mutlu, kimileri mutsuzmuş. Kimileri karınca gibi çalışkan, kimileri Ağustos böceği gibi tembelmiş. Bu çalışkan insanların arasında yaşlı mı yaşlı bir balıkçı varmış. Bu balıkçı sabahları erkenden kalkar, nehre gidermiş. Birkaç küçük balık için bütün gün avlanırmış. Akşam olduğunda yakaladıkları balıkları sayarmış. Bir ya da iki, hiçbir zaman daha fazlası olmazmış. Sonra da şehre iner, onları satarmış. Karşılığında da birkaç kuruş para alırmış. Bu para ancak 2 dilim ekmek almaya yetermiş. Yaşlı balıkçı ekmeğini karısıyla paylaşırmış. Neredeyse hemen hemen her gün yarı aç bir şekilde yatarmış. Yaşlı balıkçı bir sabah her zamanki saatte yola koyulmuş. Nehir kıyısına varmış. Tam oltasını nehre uzatacağı sırada uçan bir şey görmüş. Bu kırmızı kanatlı ve çok güzel bir baykuşmuş. Balıkçı içinden "Bu sıradan bir baykuş olamaz," diye düşünmüş.
Gerçekten de bu sıradan bir baykuş değilmiş. Fakirlere yardım eden bir kırmızı kanatlı baykuşmuş. Baykuş o gün öyle balıkçıyı izlemiş. Yaşlı balıkçı bin bir zorlukla küçücük bir balık yakalamış. Baykuş, "Bu minicik balıkla ne yapacaksın ihtiyar?" diye sormuş. İhtiyar, "Şehre götürüp satacağım. Aldığım bir parça kuru ekmeği de eve götüreceğim. Yaşlı karım ile yiyeceğim." Baykuş yaşlı adama çok acımış. "Çok fazla çalışıyorsun, çok zahmet çekiyorsun ama karşılığında hiçbir şey kazanamıyorsun. Yatmadan önce birkaç parça ekmek yiyelim, o yeter," demiş. "İyi yürekli ihtiyar, bundan sonra her gün sana bir altın getireceğim. Onu satarsın, daha çok para kazanırsın. Hayatınızın son günlerinde acı çekmezsiniz," dedikten sonra uçup gitmiş. Sabah olunca yaşlı balıkçı Nil kıyısına gitmeye hazırlanıyormuş. Bir de ne görsün, kapının önünde bir altın duruyor. İhtiyar, "Bu kesin baykuşun işidir," diye düşünmüş. Her gece aynı saatlerde baykuş adamın evine gelmiş, kapının önüne bir altın bırakıp gidivermiş. Balıkçı da her sabah o altını şehre bozdurmaya götürmüş. Gün geçtikçe yaşlı balıkçı zengin olmuş. Bir gün kendisine güzel, bahçeli bir ev alacak kadar parası bile olmuş. Yaşlı balıkçı ve karısı artık çok mutluymuş. Daha sağlıklı olmuşlar. Ne de olsa artık evlerinde bin bir çeşit yiyecek varmış. Bir gün yaşlı balıkçı şehre inmiş. Bir tellalın sesini işitmiş. "Padişahımız efsanevi kırmızı kanatlı baykuşun hikayesini duymuştur. Onun nerede olduğunu bilene padişahımız topraklarının yarısını verecektir," diye söylenip durmuş. Herkes gibi yaşlı balıkçı tellalın söylediklerini duymuş. "Aman Allah'ım, topraklarının yarısı mı? Mutlaka gidip kırmızı kanatlı baykuşun yerini söylemeliyim onlara. Çok zengin olacağım, yaşasın," demiş. Sonra birdenbire aklına baykuşun iyilikleri gelmiş. "Bir parça kuru ekmek ile doyuyorduk. O bana yardım etti. Onu asla ele veremem. Ama çok zengin olacağım," demiş kendi kendine. Yaşlı adam kendi kendine konuşmuş durmuş. En sonunda kararını vermiş. Tellala, "Ben onu nasıl bulabileceğinizi biliyorum," demiş. Herkes dikkat kesilmiş. Bu yaşlı adamın ne diyeceğini hepsi merak ediyormuş. Padişah da tellanın yanındaymış. Hemen yaşlı balıkçıya doğru yürümüş. "Bize yalan söylemiyorsun değil mi?" diye sormuş. "Hayır padişahım, size kim yalan söylemeye cesaret edebilir?" Padişah, "Bak ihtiyar, baykuşun kanatları gözleri kör olan karımı iyileştirecek. Sen de ülkenin yarısına sahip olacaksın," demiş. Yaşlı balıkçı baykuşun kendisine yaptığı iyilikleri unutmuş. Padişaha ondan söz etmeye başlamış. Güzel mi güzel, kırmızı kanatlı bir kuş. Yaşlı balıkçı anlatmış, herkes dinlemiş. Dinleyenlerin hepsi onu çok merak etmişler. "Padişahım, bu kuşu tek başıma yakalayamam. Bana 100 asker gerekli. Hem öyle silahla onu yakalamamız mümkün değil. Muhteşem bir sofra hazırlamalıyım. Onu sofraya davet edelim. İşte tam bu sırada askerler kuşun üstüne atlasın. Böylece onu yakalamış oluruz," demiş. Padişah yaşlı adamın isteğini kabul etmiş. Hemen 100 askerine emir vermiş. "Balıkçıyı izleyin ve o kuşu benim için yakalayın," demiş. Gece yarısı olduğunda bütün hazırlıklar tamamlanmış. Muhteşem bir sofra kurulmuş. Padişahın askerleri ise ağaçların arkasında beklemeye başlamış. Çok geçmeden baykuşun kanat sesleri duyulmuş. Ağzındaki bir altın ile karanlıktan çıkagelmiş. İhtiyar balıkçı kuşa seslenmiş. "Hoş geldin benim sevgili arkadaşım. Sana çok teşekkür ederim. Senin sayende zengin oldum. Bu gece seni en güzel yiyeceklerle beslemek istiyorum. Yardımlarına karşı bir teşekkür olsun."
Baykuş başlangıçta bu teklifi reddetmiş. Hatta bir ara balıkçı neden bu kadar ısrar etti? Kötü bir niyetim var acaba diye düşünmüş. Ancak yaşlı balıkçı o kadar tatlı dil dökmüş ki kuş dayanamamış. O zavallı bir ihtiyar. Onun bu ricasını reddetmemeliyim. Hem bana kötülük yapması için bir sebep yok. Ona çok yardım ettim diye düşünmüş. Sonra da yaşlı adamın gösterdiği yere geçmiş. Al benim güzel dostum, hadi biraz bundan da ye diye yalvarmış yaşlı adam. Baykuş yemeye başlamış. İşte tam bu sırada bir ses duyulmuş. Yakalayın onu. Bu yaşlı adamın sesiymiş. Baykuş üzerine koşan yüzlerce adamın arasından uçuvermiş. Ama yaşlı adam kuşun ayağını yakalamış. Onu yakaladım diye bağırmış. Ama bu baykuşu durdurmaya yetmemiş. Çünkü baykuş havalanmış. Padişahın askerlerinden biri yaşlı adamın ayağını yakalamış. Başka bir asker de diğerinin ayağını. Böylece bir zincirmiş bu. Baykuş, yaşlı adam ve 100 askerin zinciri. Baykuş yükseldikçe yükselmiş. Bulutların arasına karışmış. Yaşlı adam ve padişahın askerleri daha fazla dayanamamış. Birer birer yere düşmüşler. Yaşlı adamdan ve padişahın 100 askerinden kimse haber alamamış. Baykuş destanı ise dilden dile dolaşmış. Bir masal olmuş. Onu bir daha da kimsecikler görememiş. Kibirli Sultan. Çok eski yıllarda alçak gönüllü, adalet sahibi bir Hakan, bu Hakan'ın da güzeller güzeli bir kızı varmış. Kız güzelmiş ama öyle kötü bir huyu varmış ki bu güzelliğini gölgeliyor, başkaları tarafından sevilip sayılmasını engelliyormuş. Bu kızın kötü huyu çok kibirli olmasıymış. Kimseyi ve hiçbir şeyi beğenmez, herkese aşağılarmış. Bu yüzden dostu da arkadaşı da yokmuş. Kızın bu kötü huyundan bezginlik getiren ülke halkı ona Kibirli Sultan adını takmışlar. Kibirli Sultan evlenme çağına gelmiş. Gelmiş ama kimseyi beğenmediği için evlenmesi de gittikçe gecikiyormuş. Babası bakmış ki olacak gibi değil. Aklına bir çare gelmiş. Sarayda büyük bir eğlence hazırlamış. Bu eğlenceye birçok komşu ülkenin hakanlarını, prenslerini, zengin ve ünlü kişileri çağırmış. Herkes yiyip içip eğlenirken kızına şöyle söylemiş. Beğen işlerinden birini. Kimi beğenirsen seni onunla eğlendireceğim demiş. Kibirli Sultan ne kadar davetli varsa önlerinden bir bir geçmiş. Geçerken de durmadan söyleniyormuş. Bu çok şişman, bu çok çirkin, bu çok zayıf, bu da çok uzun, bu çok kara, ya bu da çok kısa. Böyle yürüyüp giderken salonun en dibinde gördüğü bir davetli karşısında çakılı kalmış. Sonra ellerini dizlerine vura vura gülmeye başlamış. Bir yandan gülüyor, bir yandan da konuşuyormuş. Ömrümde böyle karanlık surat görmedim. Buna dense karanlıklar Hakan'ı denir. Böyle diyerek onu da geçmiş. Ve odasına çekilmiş, yatmış, uyumuş. Baba Hakan kızının yaptığı bu terbiyesizliğe çok üzülmüş. Tüm davetlilerden tek tek özür dilemiş. Ve eğlence gecesi tatsız bir sonla bitmiş. Ertesi gün babası kızını yanına çağırmış. Dün gece beni herkese rezil ettin. Düşündüm de senin gibi kibirli bir kızın dengi ancak bir dilenci olur. Saraya ilk gelecek dilenciye seni vereceğim.
Kibele Sultan ağlamaya, babasından af dilemeye başlamış. Ama babasının kararı kesilmiş. Aradan birkaç gün geçmiş. Saraya eski yırtık giysileriyle bir dilenci gelmiş. Hakan da bunu bekliyormuş. "Sana altın mı yoksa kız mı vereyim?" diye sormuş dilenciye. Dilenci güzeller güzeli kibirli sultana bakmış ve "Paran pulun senin olsun Hakan'ım, bana kızını ver," demiş. Ve kibirli sultanı alarak saraydan çıkıp gitmiş. Gide gide yolları cennet gibi bir ormana çıkmış. Kibirli sultan dilenciye sormuş. "Bu güzel orman kimindir?" "Karanlıklar Hakan'ın. Eğer onunla evlenmiş olsaydın bu cennet ormanda şimdi senin olacaktı." Biraz daha gitmişler. Türlü meyve ağaçlarıyla bezeli yemyeşil kırlıklara varmışlar. Çayırlara gitmişler. Kibirli sultan burayı da çok beğenmiş. Yine sormuş. "Bu kırlar çayırlar kimin?" "Bunlar da karanlıklar Hakan'ının. Onunla evlenmiş olsaydın şimdi bu yerler de senin olacaktı." Kibirli sultan derin bir üzüntü ve pişmanlığa kapılmış. Ve yine yürümüşler. Bu defa da kocaman güzel yapıları olan düzenli, zengin bir şehre çıkmış yolları. Kibirli sultan dayanamamış, yine sormuş. "Ya bu şehir de kimin?" "Bu şehir de karanlıklar Hakan'ının. Onunla evlenmiş olsaydın şimdi bu şeyler de senin olacaktı." Kibirli sultan ağlamaya başlamış. Dilenci onu yeniden yürütmüş. Ve şehrin dışında viran bir kulübede önüne getirmiş. "Al, burası da senin evin. Şimdi önce ortalığı temizle. Sonra çorba pişir. Daha sonra ilerideki dereden su taşı. Kazanı kaynat. Birikmiş çamaşırlarımı yıka. Durma hadi, çabuk çabuk." Kibirli sultan işe koyulmuş hemen. Söylenenleri bir bir yapmış. Ama yorgunluktan canı çıkmış. Akşamın karası toprağa henüz iniyormuş ki bir köşeye kıvrılıp uyuyakalmış. Ertesi gün dilenci dere kıyısındaki söğüt ağaçlarından bir kucak dal toplayıp getirmiş. Sultanın önüne koymuş. "Geçinmek için para kazanmamız gerek. Sen bu dağlardan sepet ör, ben götürüp pazarda satayım. Hadi," demiş. Hakan kızı sepet örmeyi nereden bilecek? Dalları almış, eğip bükmüş ama örmeyi bir türlü becerememiş. Dilenci çekmiş almış elinden. "Beceriksiz kadın sen de. Bu kadar kolay bir işi bile beceremeyen insan neye yarar ki?" Böyle söylenip bağırırken kısa zamanda 3-5 sepet örmüş. Satmak için şehir pazarına götürmüş. Bir başka gün kil çamurundan çanak çömlek yapmış dilenci. Bir çuvala koymuş, sultanın sırtına yüklemiş. "Bunları şehir pazarına götür ve sat ama birini bile kırarsan benim gözüme sakın gözükme. Tamam mı?" demiş. Sultan bir şey söylemeden sırtındaki çuvalla yola düşmüş. Şehre doğru yürümeye başlamış. Evden biraz uzaklaşmış ki arkasından bir atın 4 nalı üzerine gelmekte olduğunu görmüş. Binicisi sanki sultanın üzerine kasten sürüyormuş gibi ezileceğinden korkarak yolun kenarına atmış kendini. Sultan sırtındaki çuvalla yüzü koyun yere düşmüş. Tabii çuvaldaki çanak çömleğin tamamı da kırılıp un ufak olmuş. Atlı hızlı uzaklaşmış.
Sultan düştüğü yerden kalkarak ağlaya ağlaya kulübeye geri dönmüş. Dilenci kocası çuvaldaki kırılmış çanak çömleği görünce öfkeden deliye dönmüş. Ne sorumsuz, ne beceriksiz kadınsın sen. Eline aldığın her şeyi kırıp döküyorsun. Şimdi ne yiyip ne içeceğiz? Aç kaldık. Sultan bir köşeye çömelmiş. Bir söz bile etmeden ağlamış. Aradan bir gün daha geçmiş. Dilenci sultana, "Düş önüme. Seni Karanlıklar Sultanı'nın sarayına götüreceğim. Orada aşçı olarak çalışacaksın. Sarayda artan yemekleri eve getirirsin de karnımız doyar bari." Almış, saraya götürmüş sultanı. Sultan da hiç söz etmeden mutfağa girmiş. Çalışmaya başlamış. Birkaç gün sonra sarayda düğün hazırlıkları başlamış. Karanlıklar Sultanı'nın oğlu evlenecekmiş. Kazanlar dolusu yemekler pişmiş. Mangallarda av etleri kızarmış. Sonra da hakanlar, sultanlar, prensler hepsi saraya doluşmuşlar. Çalgılar çalmaya, köçekler de oynamaya başlamış. Kibirli sultan ise mutfağın bir köşesinde kötü kaderine ağlayıp duruyormuş. Önce sultanları ve prensleri yüksek kibri yüzünden beğenmeyip, şimdi bir saray mutfağında aşçılık yaptığı için de en çok kendine kızıyor, pişmanlık duyuyormuş. İşte tam bu sırada mutfağın kapısı açılmış. İçeriye sırma kaftanla bir prens girmiş. Yürümüş ve ağlamakta olan sultanın yanına gelmiş. Sultana dikkatle bakan bu genç prensin kocası olan dilencinin ta kendisi olduğunu fark etmiş. Heyecandan ağzı dili tutulmuş. Prens eğilip sultanın elini tutmuş ve kaldırmış. "Ben aslında Karanlıklar Sultanı'nın oğluyum güzel kız. Dilenci kılığına girmem bir oyundu. Bu oyunda seni zor işlere saldım, yordum, azarladım ve kibrini kırmaya çalıştım. Bu çuvalda çanak çömleği kıran da bendim. Bir lokma ekmeği ne kadar güçlükle kazanıldığını göstermek, kibrin ne kadar boş bir şey olduğunu anlatmak istedim. Ve sanırım ben bunu başardım." "Evet prensim, başardın. Şimdi öyle büyük bir pişmanlık ve utanç içerisindeyim ki." Prens sultanın elinden tutarak merdivenlerden çıkarmış. Sarayın geniş bir odasına sokmuş. "Burada istediğin kadar giysi var. En güzelini seç ve giy. Çünkü sultanım, bu düğün bizim düğünümüz." Düğün her masalda olduğu gibi 40 gün 40 gece sürmüş. Prensle sultan dünya evine girmişler. Ve o günden sonra Karanlıklar Hakanı'nın adı Işık Hakan'a, ülkesinin adı da Güneş ülkesine dönüşmüş. Gökten ne elma düştü ne armut. Bu defa altın bir öğüt düştü. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak ormanların birinde bir karga yaşarmış. Bu karganın tüyleri simsiyahmış ve karanlıkta onu kimse göremiyormuş. Karga geceleri gözükememekten çok sıkılmış. Kendisi de diğer renkli hayvanlar gibi rengarenk tüyleri olsun ve bir bakan bir daha baksın istiyormuş. Aklına terzi baykuş gelmiş ve kendime renkli tüyler yaptırırsam herkes beni çok beğenir diye düşünmüş. Evinden ayrılan karga terzi baykuşun yanına gitmek için yola çıkmış. Karga terzinin yanına geldiği zaman apar topar terzinin kapısını bile çalmadan içeri girmiş
Terzi baykuş karganın bu kadar acele gelmesine şaşırmış ve "Ne oldu Bay Karga, bir sorun mu var? Çok aceleci gördüm sizi," diye sormuş. "Artık bu siyah tüylerden bıktım. Çok acele yeni, rengarenk tüyler istiyorum," diye cevaplamış. Terzi, "Maalesef bu mümkün değil. Daha yetiştirmem gereken çok iş var elimde. Kaplumbağanın kabuğu boyanacak, sincapın uzun tüyleri kısaltılacak, tavşanın yırtılan montu dikilecek. Bütün işler sırada beni bekliyor. Bu yüzden senin işini acele yapamam. Mümkün değil," demiş. Karga tüylerinin erken boyanamamasına çok sinirlenmiş. "Eğer bu tüyleri hemen boyamazsan sabaha kadar kapında gak gak diye bağırırım," diye tehdit etmiş. Terzi baykuş bu tehdit üzerine "Tamam, yeter ki o çirkin sesini ötüp benim başımı ağrıtma," diye karganın isteğini yerine getirmeye karar vermiş. Başlamışlar kargayı boyamaya. Terzi sormuş. "Ne renge boyayalım seni?" "Kanatlarım mavi, gagam sarı, kuyruğum turuncu, bacaklarım da mor olsun," diye cevaplamış. Terzi dakikalarca boyamış kargayı. İşi bitmiş, sormuş. "Nasıl oldu, beğendin mi?" Karga sağına bakmış, soluna bakmış. "Ay, bu renkler bana hiç uymadı. En iyisi siz baştan boyayın," diye cevap vermiş. Bu cevabı duyan terzi baykuş kızarmış, bozarmış. Ama bir şey de diyememiş. Çünkü karganın gatlamasından çok korkuyormuş. Baştan başlamışlar. Bir daha boyamaya başlamışlar. Bu sefer karga farklı renkler istemiş. Dakikalarca karganın istediği renkleri boyamış. En sonunda bitmiş ama terzi baykuş hem çok yorulmuş hem de diğer işleri yetiştiremeyeceği için çok üzülmüş. Terzi, "Bu sefer beğendin mi?" diye sormuş. Karga, "Ay, bu renkler de çok açık oldu. Biz başka renkleri deneyelim." Bunun üzerine terzi baykuş çok sinirlenmiş. Elindeki siyah boya şişesini karganın başından aşağı boşaltmış. Karga tekrardan simsiyah olmuş. "Bak, bu renk sana çok yakışıyor. En iyisi sen hep simsiyah kal," demiş kargaya. Karga hatasını anlamış ve terzi baykuşu çok meşgul ettiğinin farkına varmış. Karga özür dilemiş ve "Doğru söylüyorsun terzi baykuş. Her şeyin doğalı güzel," demiş. Ve oradan ayrılıp kendi doğal rengiyle yaşamaya karar vermiş. Bir varmış, bir yokmuş. Günlerden bir gün uzun kulak sabahın erken saatlerinde köyden ayrılmış. Otlamak için seraya gidiyormuş. Uzun kulak şöyle bir kafasını kaldırıp havayı koklamış. Gün güzel ve güneşli geçeceğe benziyormuş. Etrafına bakınıp dururken yavaşladığını fark etmiş. Şimdi eğlence zamanı değildi. Karnı çok acıkmıştı. Adımlarını sıklaştırıp hızını arttırırken düşüncelere dalmış. Şu dünyada dertten, kederden uzak yaşamak ne kadar güzel. 2-3 günde bir de olsa kırlarda özgürce koşmak ne kadar güzel. Ne kadar güzel kuru samandan bakınca taze ot yiyebilmek. Ne mutlu bana ki ben bu kadar şanslı olduğum için, diye düşündü. Biraz daha yürüdükten sonra meraya vardı. Meraya varınca taze ot yemeye başladı. Uzun süre ot yedikten ve karnını iyice doyurduktan sonra gölgelik bir yere uzandı. Bakışlarıyla etrafı kolaçan etti. Her şey ne kadar güzeldi. Sanki bütün güzellikler hayatın bir tat, bir anlam kazanması için yaratılmış. Fakat sadece bu güzelliklerin var olduğunu bilmek yetmezdi. Gelip görmeli buraları diye düşündü. Hem de sık sık gelip görmeli.
Kafanı kaldırıp yukarı baksan masmavi gökyüzü, karşılara doğru baksan ulu dağlar, şu tarafta mis kokulu orman, işte buralar çayır çimenlik, kuş sesleri, uçuşan kelebekler. Bunca güzellikler içindeyken düşüncelerin de berraklaşır. Gel buralarda boylu boyunca yat. Kalmaz içinde keder. Budur hayat. Uzun kulak güzel güzel düşünürken yanında bulunan çiçeğin üstüne bir kelebek kondu. Kelebeği içten bir gülücükle selamlayan uzun kulak, "Nasılsın kelebek kardeş, iyi misin?" diye sordu. Kelebek, "Teşekkür ederim, siz nasılsınız?" "Ben de teşekkür ederim. Bugün hava ne kadar güzel değil mi?" "Evet, çok güzel. Ortalık günlük güneşlik. Bahar havası dediğin böyle olur işte." "Kelebek kardeş, birkaç günde bir otlamak için ben buraya geliyorum. Ne kadar seviyorum burayı anlatamam. Şu an çok mutluyum. Hayatı seviyorum, yaşamayı seviyorum. Güzel olan her şeyi seviyorum. Hayat yaşanmaya değer bence. Sen ne dersin kelebek kardeş?" "Hayat bence de yaşamaya değer. Fakat bir takım küçük aksilikler olmazsa daha iyi olacak. Ne kadar dikkatli olunursa olunsun yine ufak tefek bir olay olur. Durup dururken can sıkar. Sonra bütün gün üzülür dururum." "Kelebek kardeş, senin bir üzüntün var galiba. Canını sıkan bir şey mi oldu?" 2 saat kadar önce köyün yakınında bir ağacın dalına konmuştum. Derken elindeki uzunca sopanın ucuna ağ takılmış bir çocuk peyda oldu. Beni görünce sokulmaya başladı. Biliyorum ki böyle durumlar şakaya gelmez. Eğer hızlı hareket edip kaçamazsan kelebekleri yakalamak için özel olarak yapılmış kelebek ağı rap diye başından aşağı geçir. Ağın içine düştün mü kurtuluşun yoktur. Kim ister durup dururken hayata veda etmeyi? Baktım çocuk çok kararlı geliyor. Çırptım kanatlarımı, uçmaya başladım. Can korkusu kolay değil. Bir de heyecanlanmıştım ki sorma. Heyecandan kanatlarımı hızlı çırpamıyordum. Dolayısıyla yükselemiyordum. Yerden bazen 2 bazen de 3 metre yükselip bir alçalıp bir inerek zorlukla uçuyordum. Çocuk belki yarım saat hatta 1 saat kovalamıştır beni. Bir türlü peşimi bırakmadı. Sonunda şu ilerideki derenin üstünden ben buraya uçtum. Çocuk ağzı açık arkamdan baka kaldı. Şimdi hala bu olayın etkisi altındayım. Üzüntü duyuyorum. Ne istedi benden bilmem ki o çocuk. Neden üzdü beni? Ne olacak sanki beni yakalayıp da? Kelebek koleksiyonu yapıyor belki. Belki de beni koleksiyonuna katacak. Zevk denmez ki buna. Dert vermek denir. Hem ne zararım var benim ona? Bak sen şimdi o çocuğun yaptığına. Hiç öyle şey olur muymuş? Sessizce duran kelebeğin rahatını boz, peşinden koş, kovala, yakalamaya çalış. Bu tamamen yanlış davranış biçimi. Kesinlikle kabul etmiyorum. Her neyse, sen üzülme kelebek kardeş. Bir daha böyle tatsız durumla karşılaşmazsın umarım. Uzun kulak kelebeğin minicik yüreğine su serpmiş ve onu rahatlatmıştı. Hayat güzeldi. Yaşamak güzeldi. Ara sıra ortaya çıkan böyle tatsız durumları önlemek olanaksız. Ama tatsızlık olmadan, oluşmadan engellenebilirdi. Bunun çaresi muhakkak ki vardı. Ben hep iyi davranışlar içindeyim. Kötülük nedir bilmem. Derdin oturur durur köşende. İşte asıl büyük gaflet buydu. Doğrusu nedir dersen cevabı gayet basitti. Gerçekten çok iyi bildiğin iyi davranışları başkalarına da öğreterek, pasif iyi değil, aktif iyi olarak bu amaç için sonsuz gayret sarf ederek. Uzun kulak ve kelebek bu durumu uzun uzadıya konuşarak bir karara vardılar. İyiliğin en büyük savunucusu olarak bildikleri bütün canlıları anlatacaklardı. Akşamüstü birbirlerinden ayrılırlarken ikisi de hayatın daha da güzelleştiğinin farkındaydı. Aradan 1 ay geçmeden grup kurmuştu. Uzun kulak ve kelebek. Aktif iyiler grubu. Çalışmalar devam ediyordu ve edecekti. Çünkü bunun için ant içmişlerdi. Evvel zaman içinde memleketin birinde bir padişah varmış. Padişahın ömrü tamamlanıp
bu dünyadan göçünce yerine oğlu padişah olmuş. Genç padişah ülkesini güzel bir şekilde yönetebilmek için dünyanın tarihini öğrenmek istemiş. Ülkesindeki tüm bilginleri sarayına çağırmış. Bana en kısa sürede dünyanın tarihini yazıp getiriniz ki ben de ülkemi daha güzel yöneteyim diye emir vermiş. Bilginler, emriniz başımız üstüne dedikten sonra saraydan ayrılmışlar. Aradan 1 yıl geçmiş, 2 yıl geçmiş, 3 yıl geçmiş derken tam 20 yıl geçmiş. Fakat bilginlerden hala bir ses seda çıkmamış. Padişah, tez zamanda çalışmalarını saraya getirsinler diye bilginlere haber salmış. Bunun üzerine bilginler 40 deve yüklü kitapla saraya gelmişler. Padişah bu kadar çok kitabı görünce, benim bu kadar kitabı okumaya vaktim yok, bunları kısaltın öyle getirin diye emretmiş. Emir üzerine bilginler tekrar çalışmaya başlamışlar. Aradan 1 yıl geçmiş, 2 yıl geçmiş derken tam 10 yıl geçmiş. Bu sefer de 2 dev yüküyle saraya gelmişler. Biraz yaşlanmış olan padişah bu kitapları da çok bulmuş. Bunları da özetleyip öyle getirin demiş. Bu arada dünya tarihini öğrenemediği için kendisini hep zayıf hissediyormuş. Derken aradan bir 10 yıl daha geçmiş. Bilginler bu sefer bir eşek yüküyle saraya gelmişler. Artık iyice ihtiyarlayan padişah, benim bunları okumaya ömrüm yetmez, bu kitapları da iyice kısaltıp öyle getirin demiş. Aradan 5 yıl geçmiş. Bizim ihtiyar padişah hastalanıp ölüm döşeğinde yatarken dünya tarihini öğrenemeden ülkemi yönettim diye sürekli söyleniyor, kendi kendini suçluyormuş. Bu arada bilginler ellerinde kalın bir kitapla saraya gelmişler. Sultanım, dileğiniz üzere dünya tarihini özetleyip bu kitaba yazdık demişler. Padişah bakmış, bu kitabı da okumaya ömrü yetmeyecek ama dünya tarihini öğrenemeden ölürse gözü açık gidecek. Artık benim bu kitabı da okumaya gücüm kalmadı. Bari bu kitabın özetini anlatın da gözüm açık gitmesin demiş. Bilginlerin en yaşlısı, sultanım, dünya tarihinin özeti şudur: doğdular, imtihandan geçtiler ve öldüler demiş. Dünya bir sahnedir. Herkes rolünü aldıktan sonra çekip gider.